Prelazimo na 26. pitanje. Također odbornica Maja Vučelić postavit će drugo svoje pitanje koje se odnosi na socijalne stanove. Izvolite. Sam postavila pitanje koliki je broj socijalnih stanova, odnosno prostora kojima raspolaže glavni grad. Razlog zbog čega sam postavila ovo pitanje jeste nasilje nad ženama i djecom, koji je jedan od najvećih problema u našoj državi, u našem društvu, što ne zahtijeva samo odlučniji i efikasniji odgovor lokalnih samouprava, već i državnih institucija, ali i društva kao cjelini. Naša misija, osim jačanja svijesti javnosti, mora biti zbrinjavanje žena i djece koje trpe nasilje. Nasilnici nikada ne smiju biti jači od porodice, društva, institucija sistema, te stoga očekujem da glavni grad omogući pravo na korištenje socijalnih stanova kako bi kao sklonište ženama i djeci koje trpe nasilje. Mislim, ako su to neke nevladine organizacije uspjele da organizuju, ajmo i mi da pokažemo taj primjer da kao glavni grad možemo to i da obezbijedimo, pa čak možemo i kao ženski klub napraviti zvaničnu inicijativu prema gradonačelnici da bi pokazali primjer drugim opštinama i tako dalje. Hvala vam. Zahvaljujem. Gradonačelnica glavnog grada, profesorka doktorka Olivera Injac je aktom broj 02-016/23-1389 od 28. novembra 2023. godine obavijestila Skupštinu, odnosno predsjednicu, da će na sjednici ispred Direkcije za imovinu glavnog grada prisustvovati VD pomoćnica direktorke Marija Pejević-Durutović, koja će i dati odgovor na ovo pitanje. Dakle, izvolite. Gospođa Pejević-Durutović. Na postavljenom pitanju i ovo obrazloženje je svakako nešto što bi svako trebao da podrži. Definitivno afirmisati. Međutim, ono što želim da pojasnim prije svega svim prisutnima, ponajviše građanima, jeste da se Direkcija za imovinu isključivo bavi evidencijom socijalnih stanova. Dakle, ne i načinom raspolaganja, ko, kako, zašto, kriterijumi, procedure i sl. Dakle, to nije u nadležnosti Direkcije za imovinu. Tako da bih i pojasnila da je upravo ovim najnovijim izmjenama odluke o organizaciji i načinu rada uprave glavnog grada, baš su i tom odlukom precizirane dodatno nadležnosti direkcije, posebno u tom dijelu evidencije. Ali mi smo svakako prikupili određene podatke od ostalih organa lokalne samouprave, upravo o vrsti i količini imovine koje se nalazi u posjedu glavnog grada, a konkretno na vaše pitanje koje se odnosi na broj socijalnih stanova, u evidenciji Direkcije za imovinu nalazi se ukupno 406 stanova. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Da li odbornica želi neki dodatni komentar ili pitanje? Izvolite. Zahvaljujem za inicijativu. To je tema za ženski klub koji će se sigurno veoma brzo ponovo sastati, tako da ćemo o tome govoriti na ženskom klubu.